Bueno amigos, ¿qué dicen? ¿Cómo estamos? Aquí tenemos una lavadora Maytag, esta la trajeron a reparar porque dice el cliente que cuando la pone, cuando está exprimiendo, cuando está en el spin, se hace mucho ruido. Como pueden escuchar, dice que hace demasiado ruido cuando está exprimiendo. Entonces, que la llevó a reparar con otro. Bueno, se la chequearon en su casa un técnico y le dijo que eran los valeros, que ocupaba reemplazar los valeros, y le dio un precio muy alto. Entonces me la trajo para acá para que yo le diera una inspeccionada, que le chequeara y le diera un presupuesto, y es lo que estamos haciendo ahorita. Pues si se escucha un ruido demasiado fuerte. Que sí parece que son valeros, pero puede ser el valero. En este tipo de lavadora es una forma de chequear si el valero está dañado o no. Es muy fácil, miren, ahorita lo vamos a hacer. Lo que vamos a hacer, vamos a levantar este y le voy a quitar lo que viene siendo la banda y la voy a prender. Y se acabó el ruido, chavalos. Entonces eso no quiere decir que el motor está dando vuelta. Entonces el motor está en buenas condiciones. Entonces lo que le vamos a hacer aquí, nos vamos a venir, no lo vamos a hacer muy larga, chavalos. Lo que vamos a hacer aquí, no sé ustedes, pero pues para la experiencia que tengo yo, me voy a dedicar. Vamos a destapar en este tipo de lavadoras. Pues aquí traemos esta tapadera. No todas tienen este acceso. Este estilo es el único que trae el acceso este. Vamos a venir aquí. Vamos a quitar este tornillo con un dadito de 10. Entonces, chavalos, les iba a mostrar ahorita. Ahí tengo una banda más chiquita que nomás la conecto de la tina al motor, pero pues ahorita no la encontré. Les iba a hacer para que la chequearan. Se pone una banda del motor a la tina del medio, eliminando la pompa del agua, para así la prendemos y no da vuelta la pompa, nomás da la vuelta la tina y el motor. Pero no encontré la banda que tenía ahí. No sé ni dónde quedó, porque estas lavadoras tenía bastante tiempo que no me traían una de estas. Todavía no sé ni dónde quedaron las cosas. De tanto cochinero que tiene uno a veces, no sé ni dónde deja uno tanta cosa. Y aquí no podemos quitar la abrazadera.
Yo le echo la bronca a la pompa. Quitamos con un dadito de 10. Quitamos con un dadito de 10. Y se lleva. Bueno, chavalos, pues ya le quité los tornillos. Para la experiencia mía, pues yo por eso me fui derecho a la pompa. Pero pues ahí está, miren. Está jodido. Sí, es un valero. Se daña la polea, miren, de la pompa. Ahí está el ruido. Por eso hace ruido. Se fregó. Ahí está el ruido. Bueno, pues le vamos a poner otra pompa. Podemos reparar esta, pero ¿para qué vamos a gastar tanto tiempo si tenemos el repuesto aquí? Vamos a ponerle este repuesto. Ponemos para los que quieran saber, y ordenarla. Ahí está el número de parte. Está listo. Vamos a ponerla para atrás. El otro tornillo. Ponemos la manguera. Ponemos la otra manguerita aquí. Está, chavalos. Ponemos la banda, la tapadera. Vamos a poner un tornillo aquí, pues le pusieron cinta, pues ahorita le voy a poner un tornillo. La vamos a chequear primero. Vamos a poner la banda.
La metemos en las dos chiquitas primero. El motor este tiene movimiento, se mueve hacia arriba, así. Y le metemos la grande. Y ahí quedó. Ok. Vamos a parar. Y le vamos a poner Start. Está dando, chavalos. Se acabó el ruido. Se acabó el ruido, chavalones. Entonces, cuando tengan ese problema en su lavadora de este estilo, pues ese puede ser la causa. La bomba del agua quebrada, dañada. Está mero. Está, chavalones. Listo. Hay que lavarla y hablarle al cliente que se venga por allá. Estamos, chavalos. Saludos. Espero les sirva de ayuda. Háganle like al video, suscríbanse al canal. Ahí también, si quieren ver videos de refrigeraciones, ahí tengo videos, pero esos están privatizados. Videos de refrigeración, refrigeradores, algunas lavadoras modernas de códigos. Ahí tenemos videos privados. Hay que registrarse, hacerse miembro del canal por un cobro, una membresía al mes. Saluditos a unos, fierro.